tak je to něco, co třeba ani já jsem si úplně ze začátku neuvědomoval a co vlastně musíme říct, že třeba opravdu člověk, který váží 200-250 kilo, tak vlastně skoro ani nemá smysl, aby šel třeba do fit centra, nebo minimálně se stydí, bojí tam jít, ale tenhle člověk, jak mi asi potvrdíš, je schopný třeba cvičit pouze v sedě nebo maximálně v leže, že to jsou něco, co by třeba někomu jinému ani nepřipadalo jako cvičení. Presne tak. A kardio, všetci povedia, že OK, ale on nemôže chodiť, on nemôže toto. A ja nemám peniaze, aby som si skúpil, ja neviem, skiera. Nemáš. To ja chápem, že nemáš peniaze. Ale kardio napodobniť skiera, ja nehovorím, že je to isté. Ale vieš robiť sede, ako keby si robil jumping jackmi a robíš aj s nohami. Vieš si dať gumu niekde a vieš ťahať ako skiera a robíš to 3 minúty v kuse. Aj to je kardio. Popri tom v sede vieš zdvíhať nohy. A takto bude celý ten program vyskladaný pre týchto ľudí, že hľadáte riešenia, ako sa hýbať, ako robiť, aby si naštudovali a že schudnúť môže naozaj každý, kto chce.